Jokku kadi ɗon kadi. Allah sena. Allah, abbola mi expliquana ma. Si Allah, daro. Allah sena. Abbola, si Allah mi expliquana ma. Acci mi yara. Ay, sa, si, daro, daro. Ya, si, say, abbola. Say lan gumde ba ma document mi ko fala ma propos dewgal ma ngal. Allah. Parce que lan anndi mi waɗi piiji ko mi duwanoo ka waɗde, si Allah. Fala. Accitin. Accitin si Allah. Mi wata ma si Allah. Daro. Piiji bus waɗi ɗo. Ɗaɓɓitima haa miɗen jiɗi ɗo anndugo ko on ton na. Parce que mi yeeyayno ko galle grand ton ton. Mi ɗaɓɓitima ton, mi yi'aali ma. Mi anndaa wo honto wonirɗa. Est-ce que ɗa faamude? Ka propos dewgal ma ngal, parce que dewgal an ngal waɗi honɗum? Piiji bus waɗi nder ton. Ko waɗi kon, goreejo ma woni men cuuɗi. Accirini. A faami? Accirini. A faami nde ko Aysa woni ma e cuuɗude? Naafiqiyaagal e fenaande ma nde. Ko honɗum waɗi? Min ko goonga mi woni ma wowlande. Goonga on, ɗa waawi wolde goonga, yaa ko juulirde. Ko honɗum waɗi? Say mi ɗaɓɓitima mi non ko fiyo mi haalande gonka, laalande ma gonka jooni. Haa laalan, ɗa waawi innde Aysa neene gooto janngo kanko ma e cuuɗude si Allah. Ko Aysa, ko Aysa propos. Ko Aysa propos. A faala wiya e kubba. A faala wiya e mi anndaa wo. A faami? Ko Aysa yehi haa ka Baja men proposani men ɗum ɗon. O jonni men mbuuɗi o ko mi ara waɗa ɗo, no yaltira nder ɗon. Allah seni. Aysa tigiri mo mi anndi. On tigiri, on mo annduɗaa ɗon. A waylan wiwde. Aysa immina ma an e goreejo ma on. Yo argol ɗum. Laaɓiranii lan. Laaɓanii lan ɓoswan. Fii honɗun an hiɗa hooli on Aysatuujo ɗon? Anndi ko ɗum waɗi? Anndi ko ɗum waɗi? Fii Allah sela nan. Sela no yirɗaa lan non de. Hey, sen fotti e laawol ngardan de. Maa ɗum immina e balɗe. Ci, ay, maala no pettun gunta ko jaɓumi waɗa ɗum ɗo. Ɗum ɗo hanini lan vrai, vrai non. Ɗo, a accay hakke. A anndaa lan. Kono si naa mi faayi ko an woni Kevin ka? Naa en faayi, ko woni Kevin mawɗo? Iyo. Baaba ma naa Modi Alfa Umar wiyetee? Biro ma naa Aysatu Bela ɓe innetee? Ay lan min, mi ɓooyii yi'ude ma ɗo. Kono min a anndaa lan. E latti mi anndaa on. Parce que min ka hannde, hannde naa mi mawɗo kadi yi'ataa ɗo, ko mi sagata celle mbellen, kono ko mi kaawu ma. Min ko mi kaawu ma. Onon kon kaawan? Pellet, min ɗon ko mi kaawu ma. Kaawan ko honto? Min e neene ma, ko menen woni hoɗo wooto. Neene ma ko jaajan. Kono, hay si ŋalɗinaali ma. Non. Mi jonnete numéro téléphone an on. Noddoyaa lan, ɓay a yiɗoo ni geeƴe ɗen heewi, miɗo faalaa yewde ka juulirde. On sey a noddoyay lan araa yewten moƴƴa. Nani? Onon kon kaawa? Min ko mi kaawu ma. Ka faamude, a aro, ɗum a noddoyay lan aroyaa ka suudu. Min ka yi'ataa lan ɗo, la wallude yimɓe ɓe yaha leyɗe Porto, la wallude yimɓe ɓe resisa ka business ji maɓɓe. An hiɗa ɗo, ko ɗum tan woni golle ma? Habbeta, wi'ɗon kon kaawan onon. A nani ko honɗum woni golle ma? Min ko mi kaawu ma. Min ko mi joueur jo. Ko a joueur jo. Hannde, hannde haray mi wallino ma yeyno leyɗe Porto ɗo. Miɗo walla ɗo janamɓe, naa mi mawɗo. Non, min ko mawɗo mi jokkata, mi noddirta on de, parce que ko mawɓe watta kon, ko ɗum watti ɗon. Donc, ma mi nodda on mawɓe. Ay, ɓe noddini ka juulirde. Mi yii ɓe noddini, kono sa yi on darni lanni ko ma daroɗon yewten kelɗi kes. Mi inni, ƴettu numéro an on. No wonirɗaa ɗo ni joueur de, mi wallete yaha leyɗe Porto, jouoya ton ballon. Nani? Ene, an a ronku wono jooɗoɗaa, si naa jooɗogol faristi. Sike an maari ɗa yire piiji. Accu jooɗa fewta to. Ɓay na an. Ko ni mi woni jooɗoɗo. Hannde kadi ko ɗiɗo arti ne. Hay fii non. Ah, baaba ma en ɓe jam. Huunde alaa, ko yawno Fuuta ke, haaju fii allude. Ah, gila woni tuma ɓe yeeyi? E balɗe. No humpitaade ɓe non? Anni non, anni ni, a ya fuɗɗi horaade ko wiɗaa kon ka amen. Hee. Gere hoota non. Fuɗɗike kan jandude. Nini hiɗo la wononde lan nan jandu. Ɓen ɗon alaa yiide woni moƴƴo. Aɗa faayinde koto ma no itta dépense. An tigi ɗa anndi ɗum non. An tigi ɗa anndi. Parce que fewndo wonnoɗaa ɗon, tawi ɗa janɗi, ɗa waywa gerto importé wal, tawi hay ka baafal kara ar hewirta, jooni non ndaari. A fuɗɗi fammude. Goreejo ma on ngo. Ɗon yewtude ka, wala yewtude. Ka kuuji ɗi naati seeɗa. Ça va. Sikke alaa somude ka. Ka ni mi naani somo. O naa tun min. On goreejo ma fiyon no ŋalɗinimmi de. Nande mi haala ma fii makko, fenataama fiyon, nandi ɓay ɗo weldi, ɗo hiɗiniri. Yolta ko feno. Na non fof bambuno men ni. Non, même pas. Mo moƴƴi mo waɗini ɗaate kañum na waɗi. Donc, anndi koto am. Kanko o ndaari rewɓe ɓen de l'est à l'ouest, du sud au nord. Haa ka centre, o ndaari wo kanko, o heɓaali debbo welɗo mo, ɓawti Aysa goreejo ma ko jomba. Hee, ɓe no gerde. Et puis non kadi Aysa no weltori ngal dewgal, himo welti. A wi'ay mo wi'e, a wi'ay so wi'am. Abi. Faala ende Dumbuya ko Aysa woni jombude. Na faala ko ɗum non, non mi won ma wolan. Dans une semaine ma quelques mois seulement, an tigi a yi'ay hara hannde kadi Aysa ƴetti place ma. Parce que min mi haalnii ma piiji buy, ya wattu yiide e goreejo ma o. Anndi ko foti, añu goɗɗo ko añuɗaa mo. Kono tawi no gite makko ɗen no luuɓi. Ko Alla non e gite makko ɗen no luuɓi. Ko ɗon wonɗa e arde. Min sa jaɓan la. Gere no gere teɗɗi yimɓe galle toon. Anndi mi anndiraama, anndi mi anndiraama haa wonde piiji. Mi anndi, ko mi ko ɗum ma wolane, parce que mi anndi mi anndiraama ɗo, wona leddu jikku. Waawo, yantu jeeji. Torki mam jeeji. Anndi mi wowlantaama, ko wonantaama, ko bonantama. Mi wi'i, Aïcha on, menen seɗiɗi, ko menen figiti, ko menen janɗiɗi. Hiɗa wayra goɗɗo hara mo ni. Neeɓoya tawta o wayi. Donc, piiji ɗin kala ko watta ko aduna ɗo, ko ya watta yiide moƴƴo. Habbi, ndaara. Habbi. Depuis mi wi to. Ono defande ma ñaama. Ono uppande ma. Ono danki. Anndi ko ɗum ɓe innata. Hey ama, hey amanɗa gaño ma e fetere. O inna a wiccii mo ɗo. A faalno wiide ko ɓay haray mo huppande men, mo danki men. C'est que an ɗa metti faamonirde goy. Anndi ko no watta. Yandi mi torki on ɓurɗo mi jeejiima. Wota ƴettu kaa ko o wana. Aw. A nani? Awa, min kan non, huunde wotere ko mere ko mi haalna ma. Wattu yiide. A faami? Parce que nin la haalande ma ɗo, ɗa watti lan feetuɗo ma hara mi annda ko ni haalde ma hara ko fenaande mon ma yewti. Mais min ko mi yii kon ko koto an tigi wolni mi, o kanko mi faalaa mo jombude. Mais ɓay an ko goɗɗo haalan ma o ƴettira on tigi kuuɗe boobo, min. Dumbuya wala ma mi faalaa jombude. Kanko tigi ari wowlani mi. Kanko tigi o wowlani mi. O mo faalaa mo jombude. Ñande mi wi noon nden to jombu on. E ñande ko Allah fof walli. Kawtal ngal hari ko sina a warayno ma. Ɓay ni ni hay si mo waali, ay nanay mo wiya, "Aysa, Aysa." Kaa ko an, ay no an, sama kalaaji ma. Allah addi. A jalay law. Kañiɗi ñaama ka. Non, mi miɗa haali. Mister, anndi ɗo en tant que ɗum ɗo récital lakkitiri ɓaawo ma. Naane non ngoy ka laawol ɗo, naane mi fotti ɗon woɓɓe la wiide ala ko groupe ma on. A pew mi nango, kono he, tawi gasaali. Ɓe tawi non min kadi la on yitere mum. Hattirɗe an tigi ni groupe an on fof no maran ma. Kono an e min fof tigi groupe an. Accu an kadi min lan anndi an a monanta ko lan ko haa seeɗa. So a yii lan tun aray lan ni. Ɓay anndi an ko bee mi siŋa ma. Hiɗuɗa añuɗa ko bee mi siŋa ma. Eyta, habbilam an kadi ndaara kam miiji ɗo huunde. Ɓay ko bee jondire solution. Anndi kono mi faala, ay o gorko inni no faala lan jombude. Jooni mi faala ya wonanan mawɗo. Honɗum? Haala ma miska. An tigi an ɗo taw, ɗum taw no waawi ittude e hoore taw. Honɗum? So a jaɓana lan no mi wirtoto. So a jaɓana lan ɗum no mi wirtoto, miska, e Allah. Na e nangu fesugol e hoore an, a ndaara min kadi an ndi an dan kadi. Miska, min ko wawi lan aran sande programme mbiyan ɗi ngara mi min sali. Sa a jaɓana lan mi wirtoto woni non ara fiyan on boni. An ko ɗum ɗon tun faalɗaa mi waɗa. An donc ñande fini wiyetoo ko a ɓurtan tun naadugol, ko a ɓurtan tun naadugol. Min faalɗaa ma yaltan nde naada lan tun. Yalta! A ɓurtan lan tun naadugol nder ton. Woni si kan, jaɓan tan ma ɗum ɗo. Yalta! Ɗa, min numa hay si ko fii conci ma fii ma ta an mi soodani jonna ma. Watta hoore ma mawɗo. Fii yo mariage an on laato fii Alla.